leo huna bahati, lazima takupanda na sulisema unataka watu watakiti tutani na mshata demu wako ili baadaye matana unajisasisha watu na makoma zo takuja kupakata wauni swata zo shizina za madichi eti zile bibu zizi zaki mimi nataka mbichi maswala kukaa uchi uonipuuzi kamshtuwe demu wako mana napenda vijiji mara simba dume yana na makuku dume na makuku dike wambiyeni wasubiri asubuhi wakawike sijasikia Wende sasa wote Akadani mwaka huu lazima tuwawashe tusiwawashe wabaya washa wanaona haya wananitakiri kuu watoto tuwapigi kozi chapa najitopasi kotu wakati una flow moja ya mikiki mara pop kusoma nina shana na chana kichena sama milabana katana somaki mademu hapa ni chap hizo mademu nipo na mabia fyatu skizi niko batu simba dume mimi na makukudume na makukudike wapigani wasubiri asubuhi wakawike kod akadani mwaka huu lazima tuwawashe siwawashe wabaya mama yako hata kama amekufa ama kingali ni mama yako au sio? Twende hiyo iza kurisha bugihera ku nama kandi wibuke yuko atakiruta imana uvyusuzo warufuka musaya bavuga ngo umoro yanikiye ndiguma ariko imana ishasura bwereke twese mikono juu hivi kama unapenda mama yako weka mikono miwili juu my story Shuri kenshi tugenda twiga benshi twifuza kwamana mugabo kadusiga rwarugendo rukana imitego myinshi ndayisimba nkagoma nsaba imana kuza kundinda iyi nkuru y'ubuzima kuba nkiriho ndashima reka njya menya umutima ndabivuge mbereye ku by'inyuma imana itanga ijambo uvuge kare wahora unuma kwihakanwa mu buzima byashikiye nkivamo kwisi nahasanzwe rwamuvuga abandi babakoma mu miryango y'ababyeyi baranyihakanye hose mama niwe yari umugenzi inshuti yanjye na Rose rest in peace mama I love you abiziga siko nabisanze mugabo mama yifuza kumbera umuvyeyi nkamubera umwana ubuzima bukagenda bwamba twese turuhira gutanja nisanga mwibarabara kugwa bikanga komagarara izuba imvura inzara inyota byose bikambangamira sinama ntarinze gukora jenda pose kuri munjuru nibara kuri munjuru na mpamvu yo kwishira hejuru turirimba twese wote byari byoroshye kwiga mvuye kw'ishure ntaha mwibarabara sanga ituma mpeba ishure ntonda kumariga abura ijona mwari ikirenge cari nk'ikirato umubu yari umugenzi mu gitanda c'ikarato imana iramfasha dura n'umuvyeyi Josephine aca asubiza kw'ishure reka nawe ndamushime dura na Sam aca mbesha ivyo kumfasha ishuri ndamusanga mu gisagara Hello grand frère mimi ulipenda tozi hizo vega mbango kwa wali ubuzima burasubira inyuma n'agahinda imana nituwaye ndongo ubundi muvyeyi mani hezagire Oscar cangaruka na bije sura guhura na Fizo yari yaremeye kumfasha cyabishira mu gisoma n'amahanga isige kwa Fizo ngenijua
angenijua, nataka tumuoneshe kama tunampenda Fizzo na tunafurahia kwa kumsaidia mtoto wake Kirikou. Weka mikono miwili juu. Mikono miwili juu. Nataka tumpigie makofi 10 kwa kumshukuru. Au sio? Ngoja bado. Kama una